Aku sekarang di sini. Kan Tapi masih SMA sama SD. Bu nih nyatuin gini, habis gini langsung berangkat. Langsung berangkat. Terus selanjutnya sampai Ya, nanti. Dari tapi nanti malam sing ngeserup di lapangan apa ini? Ya, ya. Apa ini kan juga ke lapangan toh? Lapangan. Oh, wah nas mas. Pokok intinya berangkat ini. Ya siap tadi. Tergantung nanti di lapangan. Terus Mas David sekarang juga? Mas David di rumahnya penyewa. ada di rumahnya penyewa untuk Mas David. Gitu masih dilanjut. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi lur bersama saya Masuk Channel ya. Kali ini saya ada di lokasinya Blizzard Audio Malang. Persiapan untuk acara takbir keliling. Untuk lokasinya di daerah Rejo Agung, masih masuk Rejo Agung ya. Bersama Rek Dambunder. Untuk truknya pakai yang Godres, yang kayaknya yang dipakai di Pati kemarin. Sekarang sudah ready truknya. Untuk pemudanya ini Arek Dambunder. Ini untuk gensetnya pakai yang Mitsubishi 125 kVA Blizzard, dan untuk porpornya pakai yang SP 20.000. Ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Untuk yang SP 20.000 mungkin angkat yang middle-nya ada 12. Untuk yang TD 30.000 Pro ada 1 2 3 4 5 6 7, ada 8. Untuk yang ini yang punya yang merek Hartek ini kayaknya 100 kVA. Untuk boxnya box yang Vector. Untuk di atas middle-nya ada 4 box. Untuk yang di pinggir-pinggir masih belum tahu ya, kita lihat. Mulai papat. Lho lah iku ning ngarepmu pas. Ah, itu. Mulai iso. Mulai dangan ini. Ya, ini untuk middle-nya yang baru. Ada 1 2 3 4 5 6 7 8. Ada 8 lur. Untuk yang di pinggir ini ada 8. Ngeri terus PL Audio Blizzard 1 2 3 4 5 6 ya 8. Yang di sana juga 8. Ya, di sana juga 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ngeri tatanannya Blizzard. Untuk boxnya pakai yang box Fighter yang terbaru dari Avalion. Box Fighter. Untuk pimnya sudah ready, ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ada 10. Untuk middle untuk parletnya ada 1 2 3 4 5 9. Pakai box Fighter. Ada Mas Indra.
Ini kita tanya-tanya ke supirnya. Ya mas, Aceh mas, gimana kabarnya untuk hari ini mas? Yo, ya apa mas? Pancet ngono iki ya. Gimana untuk beli saat ini perdana di Sumber Sewu ya mas? Siap mas, Wis siap ya ini. siapkan. Sudah mentalnya sudah kuat juga ya. Alhamdulillah, tahu kuat. Ini untuk beli saat sendiri tadi malam nyampe sini jam berapa mas? Kemarin aku mas, Kemarin misalnya. Ini masih belum sampai cek sound nih? belum. Masih belum. Mungkin untuk cek soundnya kapan mas? Nah, ini kurang tahu saya. Masih belum tahu ya. Untuk boxnya sendiri ini yang box yang terbaru ya mas? Ya, yang terbaru. Yang terbaru box Vector ya. 16 box. Nanti ini kira-kira masih belum tahu ya masuk ke Sumber Sewu. Tunggu kabar teman-teman. Ya. Soalnya kan masih kembang-ambing kayaknya infonya ya. Oke, telur. Itu infonya dari Blizzard. Nah, untuk Mas David masih keluar katanya lur. Mas David. Nah, ini boxnya mirip Kahara tapi produknya SPR. Ini untuk speakernya kayaknya 12 gini. Blizzard. Untuk boxnya yang Vector. Untuk variasi di dalamnya seperti ini lur. Blizzard. Sudah ready. Untuk pinnya pakai yang XM Lite. Untuk speakernya agak kelihatan loh. Akhirnya ini ngadep ke depan, ngadep ke belakang. Untuk speakernya yang Blizzard ini. Untuk jacksoundnya masih belum tahu loh. Tanya nunggu penyewa. Untuk market penyewanya mungkin di sini ya. Jadi itu untuk truk-truknya yang Blizzard yang ngangkut barang-barangnya dari sana semua. Lokasinya agak masuk ya. Ini kalau ke sana kayaknya agak Kumendung. Nah itu untuk Blizzard. Ready, sudah siap battle katanya. Kudu kuat mentalnya ini kan. Siap mental jari lur. Cuacanya panas ya. Kok sekarang apalagi di battle pas panas-panasan, tapi sekarang kayaknya infonya kayaknya malam untuk battlenya ya. Kayaknya lur. Ini masih proses pemasangan kabel-kabel untuk yang buat lighting. Kita lanjutkan lagi lur, panas lur. Untuk jacksonnya masih belum tahu ya. Entah kapan masih belum tahu nih untuk jacksonnya Blizzard. Middle-nya ada 16 20 berarti 20 middle-an. Subwoofernya 16. Oke, itu sekian dulu lur untuk infonya Blizzard.